Selamat datang Bapak Ibu sekalian yang pada hari ini bisa hadir dalam pertemuan kita dengan materi yang tentunya sangat berguna buat kita semua. Bapak Ibu sekalian, sebelum kita lanjutkan ke materi ini, saya ingin bertanya kepada Bapak Ibu, apakah ada yang masih ingat materi yang sebelumnya yang barangkali Bapak Ibu sudah lakukan di rumah? Ayo, siapa yang masih ingat materi kita yang kemarin? Paling mengenai 6 langkah cuci tangan dan jamban sehat ya, Bu. Wah, luar biasa buat ibu kita. Kita berikan dulu tepuk salut ya. Sama-sama kita belajar. Tepuk salut. Salut, salut. Salut, salut. Salut. Ya, benar sekali Bu Gita dan ibu-ibu sekalian. Kita kemarin sudah belajar tentang istilahnya CTPS, cuci tangan pakai sabun. Nah, ini sangat diwajibkan sekali buat kita semua, khususnya mulai dari ibu hamil sampai anak kita berusia berapa tahun? Ya, sampai anak kita dewasa juga. Cuci tangan pakai sabun itu penting sekali buat kita semua di tengah-tengah keluarga. Ada 6 langkah tadi kata Ibu Gita. Saya berharap kita semua di sini masih mengingatkannya dan melakukannya dengan benar. Dan jamban sehat itu penting sekali supaya tidak terjadi pencemaran, penularan penyakit, ya kan? Dan kita semua berharap lingkungan kita sehat dengan adanya jamban sehat. Ya, baik Bapak Ibu, hari ini kita mau belajar juga tentang satu materi yang pastinya akan membantu kita semua. Tapi saya mau tanyakan lagi, tabel janji dirinya sudah dibuat kan Bapak Ibu? Dipraktekkan? Belum dipraktekkan. Kenapa ya? Barangkali ada kendalanya yang bisa kita sama-sama cari solusinya. Kenapa? Mungkin masih sibuk mengerjakan pekerjaan rumah. Ya, nggak apa-apa. Ya, nanti kita belajar sama-sama semua modul yang sudah kita pelajari, materi itu kita berharap bisa kita praktekkan dalam kehidupan kita di tengah-tengah keluarga supaya terjadi pencegahan dan penanganan anak stunting. Ya kan, Bapak Ibu, kita kan sudah belajar tentang pencegahan dan penanganan anak stunting. Nah, hari ini kita mau belajar bersama-sama tentang pemetaan kemampuan diri dan keluarga. Nah, ini bukan kemampuan diri untuk di luar, tapi di dalam keluarga yang belum dimanfaatkan ya untuk mencegah dan menangani stunting. Nah, nanti sebelum kita bahas secara luas, nanti saya akan membagi kita semua dalam 3 kelompok ya. Nanti supaya pembahasannya lebih banyak dari pengalaman Bapak Ibu, karena ini kaitannya dengan potensi diri, apa yang ada di dalam diri Bapak, apa yang ada di tengah keluarga, apa yang ada di lingkungan, karena ini semua sangat mendukung di dalam melakukan pencegahan dan penanganan stunting. Bapak Ibu sudah ingat kan pembahasan kita tentang pencegahan dan penanganan stunting? Ya, barangkali ada yang tahu kemampuan dirinya, barangkali yang bisa dimanfaatkan untuk mencegah dan menangani anak stunting. Ya, nggak apa-apa, nanti dalam diskusi nanti kita bisa bahas bersama-sama, nanti semuanya akan memberikan pendapat. Baik Bapak Ibu, saya akan bagikan semua menjadi 3 kelompok. Nanti ada lembaran kertas yang akan Bapak Ibu isi nanti bersama teman-teman dalam diskusinya. Oke? Boleh nanti duduknya bisa dibagi, ada yang di pojok, ada yang di dekat pintu, nanti ada yang di sebelah kiri saya. Mari Bapak Ibu silahkan mengambilkan posisinya sesuai dengan
tiga kelompok.